Ilidire tu. Mbiyamo n'abantu baminto njengo rwo senator gekone. Daite ko batebi abantu bari bagenda State House, they did not go State House because of the interest y'abantu babo ebanda State House zenje kinda kyabo. Ninde ngo batebiga. Chibesa kyaruru county government iga ekiri kinyinge mono 3 financial years which runs to billions of money. Ekero ko genda kuriya magendero na magendero ari ku abegete budget na roko bwati. Tori ko bwati gendo getayo nkoboria ba MC bari budget na bagenda Nairobi. Biba kodira budget ya kodru iga Kisii county. Ngai banye bwati ri baikire ebaisane getana magendero baro ngambata kire ko menzi kibesa kinde nainde. Budget ko office president ko se budget ko bwati magendero ari babegete budget ya tarabekwa. Abantu bamindu gatata bani boronge. Omonto nyo kodire bibi yaye tabaise ko imoka gochukwe ngana State House ne ko rusi sikete yo ko rusiwa sikete yo ko rusigu pi inchuga igahane kera kibesa kyonse pi kwa irwe torigere ringa kikire ekyoka ira ekyoka beka ekyoka koraki budget yo ya financial year ye ekaera ya kabere the same ya gatatu the same tiga ko imoki ose tiga ko enda State House in terms ngana magendro abachumbe ngai bagenda karo mutete ko enda State House ngana magendro muchi kori magendro kiaya amagendro ngaya ga 17 to 20 billion moko every year eti ngakimotara abori omugabana gusimo bori executive ngaiki bese chike ngakitumegete nchegodi yane ngabekeke egodi yane ngakoraki binte bitindara bono ko gendo bori ruto ngegodi yane tera ku magendro eyo ko ndo bori ruto nganga amache kumugata kibesaga okando bori ruto ngange para epare kontu government itakere korema okando bori ruto nganga mario ngire kliniki ekigobegete budget ese kobegete kibese ese budget nkibono gwachiete ko korororo kaba emusiete ko tobo so kubari mwachiete State House tenna boronge naende korukare nakitanya ko ngamwarange ku State House eri radio matianga imogete ko bori bogavana ngabona president ngabona rimo korange kuriyo kariyo abagenda moisonde ngibaira inungi mwachiete kuoi ingi mwairete ingi mokoreta emoko takoboko ne andibagi kibesa moko marete more mirepara ngakibono formula kiego tumeka egere morete amagenderera yo abachumbe baito nkai muagende kare binte biko korekana inkie ke ba musimbo so kukiyo mokorete samo gusi abagusi ba mintesi muabeta montonde bwenzi enda State House monto imo mochora kabere mo sabere no eno riyo ko chikomo chora botuko kende ke moberta enda kwakira omonto muno ye kura oyongo twaro bosoku buno obonto taiti korora obono bo chafu. Nataka kushukuru sana. Majina naitwa Bernard Nyamwaro, nafanya na shirika la Juhudi Africa. I want to address the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. I want to address the Kisii County Governor, His Excellency Paul Simba Arati. Mheshimiwa Rais, umeweka kibao mbele kupiga ufisadi. Ni aibu kubwa ya kwamba baadhi ya wakilishi wa bunge la jimbo la Kisii wameungana leo na gavana mfisadi, wamekuja State House ili uweze kuprotect yeye katika ule uchunguzi wa wizi ambao unaendelea na Anti-Corruption Commission of Kenya. Nataka kusema ya kwamba juzi, the entire week, EACC has come in Kisii investigating corrupt practices, and today, Mr. President, wewe umekaa na wakilishi wa wadi tofauti kutoka jimbo la Kisii ili kufunika ufisadi ambao umejikita katika jimbo la Kisii. Mheshimiwa Rais, nataka kukuambia ya kwamba ni aibu kubwa kuenda kinyume na katiba ya Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema ya kwamba wewe uliapa kutumikia wananchi wa nchi ya Kenya bila kupendelea, bila kuangalia mambo yoyote. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, hii ni aibu kubwa kwa sababu umesikia Fred Okengo Matiang'i amechukua kura zote Kisii, na sasa unaendelea kufanya porojo, kuleta propaganda, kuingisha county assemblies members wa Kisii pamoja na governor ili waweze
kuharibu kura za Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i hapa Kisii. Nataka kukwambia the Constitution of Kenya and Article 1 gives all citizens the mandate to vote their leaders into office. Na leo hii wale MCAs ambao mumeenda Nairobi State House, musipokuja na expansion ya barabara kutoka daraja moja mpaka Sotiki, musirudi. Musipokuja na report ya completion of the cancer center hapa Kisii School, musirudi. Musipokuja na mambo ya equipping the mother child hospital pale Kisii teaching level 5, musirudi Kisii. Na mwisho, musipotuambia ni kwa nini wezi ambao ni wanakandarasi ambao wanaungana na First Lady wamepora pesa zetu zote. Haiwezekani ya kwamba Mheshimiwa Gavana wa Kisii leo hii wewe unatumia a section of leaders, a section of contractors, unapagua na wa leaders wengine, alafu unasema ya kwamba wewe umetenda kazi Kisii. Hii porojo, fedhea, ujeuri, ukiritimba utawachwa. Na Mheshimiwa Rais, wewe utuambie wakati Homa Bay, Siaya, Migori na Kisumu wamepata billions of money, when these MCs are supposed to sit and discuss on how best mambo ya education yataendelea, mambo ya SHA yataendelea, mambo ya infrastructure development yataendelea, umeweka State House, wanakunywa chai, mnasherekea, mnakula na wananchi wanalia. Shindwe katika jina la Yesu. Samaria tango kuna France Mwebi aka Soro igatole egesa market eparanere kwenda Kiongongi eskuri to ya Kiongongi asa abana baito bagasoma abana be primary secondary to bwate secondary gora one pale ye yabeire kuria remetu tuabeire togote buna nkorosiguere ende nkorosiguere tuaganyire ona abantu baminta abanyakenyero bage jetigwe enkore ngino baraire ga no roche no baraire abana boda no baraira abantu baminto abagami no baraire ga no twarara ga bara robutuko bwensi ekiagare yokorwa epale bona kibakora abanyene batebire tiga basimeke chindagera batebire bona yasinyire tiga babe megobaroshie megondo basimeke chindagera ekiagara bona parate yoga igo epale ngo tokonyere sana ne yo tokonya roche basimeke chingenyi batebire na barosire basimikira matoke no rocha matoke na ale ga simikiru matoke ya mete amire abu ayande basimikira batana nyoko nyara tiga matoka simikurende banyore baire bakolere kende ba ogi basukari obogima libali epara epale na to kwanika ne konyete epale abana baito no bakwende skuru ga na to kwana iga no bosaru sana ekere to bwate gari Kiongongi secondary egari eyu yeraire seraire terigo koragase abana baito kanisa nerogora abana to batakwenda chitua
Bakiongongi yatoka ne gari ete bakora gasi ingitwa tu gari atwa tu mweshimiwa bato ete gari tokorere gasi one gari ete raire igo ntwege ntotwa totagete no morembe amandamano yo morembe ekiagera na kia bantu bagechiguberie yaito ya Kiongongi na egesa na kibare era le batabana ki omweshimiwa ntwate no mweshimiwa ndikunyaranga na korosie pale ne gotoroserie pale erie ne yae inkia akorire korwa abere gagokwana abere bagotebana korosia ale pale yo kwani ne boire sana otebire na ochire otoretire ga mikutano emengo otebire pale konyerosia ale na stagatagora ga karosia agatagora ga abandu no rochie ga saya atagoire agatiga igo orie ali na atagore tu agatiga igo na ende orie ali ngumbwe yende ga omongwa naro ire tobore mobo na ara agacha kalimaga agasarani kegima bantu akananga tokonya bale bona libasa ne toli wabo lire gabu akoba yokole omongwa tene ara kare mona ara kale mali wabo lire sana one pale terigwete ka toko sabo mweshimiwa Ndikunyarang'o ntogwanjete na ende ntogosigete kwalenge gwanche pale onyarosi nyoko nyanya era kwa konyaro tuma abantu banyeri era osigu ebale kole ki ekonya abantu baito bakwana kingo sena kimwateba ebale era osigu ekonya abana nchi baito yara abana baito no bagwetera abantu baminto na abana boda abana bakwira abantu no bariko korabia asara gochia ekiagara babangete bakobanga taoni wono bariko banga gochia ekiara abantu bameterwa na abange sana orie ochia egoro borore gorari nyomba nchiro ochia mechiere menga abantu abwente komenyo chiombe chichiraire chiomba chiraire okoba yaki biasara mbiro ka abanta no totegemete kinyomba saitoga abantu bege sana mumaete no totegemete kinyombe kwa kinyombe chichiraire igo togosaba mweshimiwa Ndikunyarang'o mweshimiwa ito ntogwanjite egentora akore tokonye orete pale ero sigu elinde ntunto kwatima nande osena kimotagete tebango pale kole ki ige pale ero samarieta kale ni bironga gonde chair lady egesa welfare community ndene nerete geseke gabaka Denmark na igega mata iga asokorireria ti welfare nganga ki abamenyi begesa abanyabiasara na balitore community ngakito menyeta sinjira gwato morembe bone epale amane ya letire abo kongu singakitarienke amali bakuru skuru ora mangi sana ona mali baga wikamata igasa kubura gosoa asoira migati kuruga abo angeri gutugure rami na yandi no ateremete chi mosquito ogosoka na boko murekari na ateremete chi mosquito chichireime chiangeri gosumbua abantu be community epale tu achiete bakomugambi na turangirite ngakiama abantu batete kubeka maandamano ngara bakani ngaya tubwatie procedure bakaigwa tukagenda bo mugambi chokfira omugambi akarekodi kiregento agateba lende ngo bangarara bagambi abo baiche barole pale ekwera esukuru pasi ya mpaka kuochiga iga abana be skuru bali korulie skuru ya bataire geti yesukuru uramenye to kange skuru tebwatie basi ya Kiongongi Central Lawrence Kiongongi secondary school epasi inja na korulie geti esokia bana to korulie lianse ame asina rororo egari ya mbete goita abantu moisonde kaguba kigasaria gatarata kario manyana gutambukira egari eria chete gukorera agaria nero nabo ya gwetera kini abana inchi bagakonya gukorokia gari iyo mario igobona turuchenge epare yiga na betekeire egoroka matemu nko bari chiwiki bere isatu ngo twara tole chi practical Kiongongi secondary school bona chi practical ndo batinga chikami ko chiko chagotigeruga igera michitire na magorochia amatemu akore tu abasigari batire na magorochia tubwate para na bagambi bamata korosie pare wete kachigari chitire na andi yani no kabagere gari gochi kabagera kyaire gochi kuringa kabagera gochi anko arukandi gochi ango soando mutaro enda anko bwatwire ye gari igobono igotwari go sababa gambia bagato chorete mweshimiwa Duki mamo gavana naro ona rebosimba arati na Duki kabaga ndi bonsi onye bakunyara bana batebange ene ya musie bona atu chandegete totagetenge pare ye gero sigu abana baitokora matemu chikanisa chire orani ibere chisikuru chire orani ibere bona otobwato bakongu yani abantu bagotara maguru bagwike sikuru guru bagoye ntirendo gusaba kwana ngoringa ndocenga nonya matoka simegetwa na mane kyagara bono nduchingo no mugondo ite koro kuparo no mugondo gorende tigabatokonya ndunto baganere tiama ya chikuranto bagate tigabatorosirie ebintu ebiga nari tokumanya magendero na rororo elinde totwaro boro na itu asekenyero buna abantu bande okwenda gochi chinse ameji gochi mata chipara chiro siri gochakubira makori aro siri masinini
lakini bona kogocha gesaga bona ntoma tinga ngai tu agosera tabagambi elinde togotigwe kabirenga buneriga mbia mono ile mbune onye frame we frame obu kanye president mama amarieta ngoro ku Samuel Onsongo pare ense itoga ere kongira nyomba bari nje bweka n'abantu bekenyoreke paka bamenyi ono pare atosumbuire ngakie ntambe igatago ruto gatebigwa ngangorosi gwera abantu bagatagora chinyomba ochirogore ono abo mogambia chieta kanda igo ari gotagora agotara gaute yomonto rusi egenteka monto igwero rusi ono tima etinga kene state house twabatomete yakabere bachikuo chibese chiche gotokonya korosie pare asingenjo no mogavana abonete amanya abantu bakorana buyega singokora ngoikerani baramagendero ase county ya Kisii kwanza anene munege sarogora aseito pare yoka kwanza etakirera arosigu mugambia mayoto te ingaki tokorengereria manganande uchimutu pare tigabatoroseri gaki mbato iregeka bono ngobere bobe mono ono turabase goita tubatige tigabarosie para mbia mono samalieta koro kwedu ni maina giri yago mutenirwa bana boda boda koro stage yegesaga iboli ria na uja serikali e county government neliga mwe mzedi ukinyaranga tare uwanja toroseri pareye egera liga sira berais ene bara eimogeti abantu abange sana uruga guchikenganya abana mbaro bako ende school maya itoma yochinyomba nchiro bamenyi mbaroro batakire bayirwe town bakore gasi egere gasi erabe pono kware uwanja mubwaterane no mweri MP ebare nenge sana muntu begere rami kurwe gesaga paka kiumongi school mate munganga liko chaka the next 1 month or 2 months from now egere nalio mate mwaliera rusigu ga sabo toe aike school rogo ora bwatangani haya bono e complain tubwate kenyoleke ne yemo ibere isa to inya isano asaya gara iparere nyerere ekere tugwita ni gari tugwita ni pigipigi emoja nietere likurwa guchia umuntu atangania ebigoti na baba babere bakumnya gitari bakwirwa buneke bigoti bono rende nende gantu bwata ba MP baitu tubwata bakansura tubwata bagambi mwale gutugamba orosie pare giakora ali guru tukubwate secondary yeito ye taisisi ya Catholic tubwata mone kanisa ya SDA tubwata ni primary ya na indororo bona kere pare kubutuka ngai bazasuruti bakwirende bachikurandiri kana rya sanga ibagwetera gakina ende na igure lingana lyango kiligia abachumbe baito kurukisi abakanzura abajumbe ngogenda balese rais wetu ukurukunga Ruto Samuel Ruto na bakogenda lero banywe chaororo bagambe twendo turaburi Ruto nabagambi baito gakibatoroseri kiparechi barosi para buni bagina bato waka maba buni kebi tukubuna bono tuatira matuka make tukwe na tojo kukwira gage so naigo yejera teyo bwana nengoro nera nejera rende gonda kiongi bafata seo bagweta kuira magendo kiongi asteyo mutugambe twababuri gaki nyasaba kune kandi tigalendo mugambi toruta gambe zeito bora tuleko mukupinga turakorera bosa wacha kuwe kiongozi naongoza nchi yetu ya Kenya aendelee atusaidie wakisia waje mambo ya kugawanyika. Nasema asante, Mungu amulinde na alinde viongozi wetu. Mbarikiwe sana. Colega, se ha dado. Muy monguru, diamante.